his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 5 July chaka cha 2022. Muimbitsi wathu asalimo lero akuti, koma ine nkulungama kwanga ndidzaona nkhope ya Mulungu. Tikakhala anthu olungama, tikakhala anthu ochita kufuna kwake, tikakhala anthu ololera kuvutika chifukwa cha dzina lake, akuti nkulungama kwathuko tidzaona nkhope ya Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Hosea mutu wa 8 ndime 4 kulekeza 7 kudzafikiranso 11 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Tanazio Macheso, mtolankhani ku Radio Maria Malawi mu Diocese ya Mangochi. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera mutu wa 9 ndime 32 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Hosea. Hosea mutu 8 ndime 4 mpaka 7 kuzanso 11 mpaka 13. Chauta akuti amazilongera mafumu mosasata kufuna kwanga, amazikira atsogoleri popanda chilolezo changa, azipangira mafano a siliva ndi agolide koma aziononga nawo. Fano la mwana wa ng'ombe limene aku Samariya akulipembeza likundinyansa. Motero mkwiyo wanga wawayakira kwambiri anthuwo. Padzapita nthawi yayitali chotani asanasinthe kuti ayere anthu aku Israeli? Fanolo si Mulungu konse, adalipanga ndi munthu waluso. Fano la ku Samariyali lidzatswanyidwa pafupi. Aisraeli amafesa kamphepo ndipo amakolola kamvulumvulu. Tirigu alibe ngala, sazabala chakudya. Akadabala alendo akadadya chakudyacho. Aefereimu adachulukitsa maguwa a nsembe ochoserapo machimo, koma maguwawo asanduka malo ochimwirapo. Ndidawapatsa malamulo ambiri olembedwa, koma sawasamala. Amawayesa chilendo, amapereka nsembe za nyama kwa ine nkumadya, koma ine chauta sindikondwera nazo konse. Sindidzayiwala zolakwa zawo, ndidzawalanga chifukwa cha zimenezo. Ndidzawabwezera ku ukapolo ku Igupto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime 32 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo anthu ena adabwerera kwa Yesu ndi munthu osatha kuyankhula chifukwa chogwidwa ndi mzimu oyipa. Yesu adatulutsa mzimu oyipayo mwa munthu uja ndipo iye adayamba kuyankhula. Apo anthu onse adazizwa nati, "Nkale lonse Aisraeli sadazione zotere."
Koma Afarisi adati, ameneyo amatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu ya mfumu ya mizimu yoyipa. Yesu adayendera mizinda ndi midzi yonse, adanka kuphunzitsa nyumba za mapemphero, nkulalika uthenga wabwino onena za ufumu wakumwamba, ndipo ankachiritsa nthenda za anthu ndi zofoka za mthupi. Pamene adaona makamu a anthu, adawamvera chifundo, chifukwa iwo anali olema ndi ovutika ngati nkhosa zopanda m'busa. Tsono adauza ophunzira ake kuti zinthu zambiri achepa ndi antchito. N'chifukwa chake mupemphe mwini zinthu kuti atume antchito okatuta zinthu zakezo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kuwerenga mthenga umene tawerenga tsiku la lero pena ndi maseka kuti kodi Ambuye Yesu amayankhula choncho kuti zinthu zambiri achepa ngantchito, pemphani mwini zinthu. Ndiyesa emphasis pamene pa inali yongotionetsa kuchuluka kwa ntchito imene ilipo. N'chifukwa chani Ambuye Yesu akunena kuti pemphani mwini zinthu? Yekha akudziwa kuti zinthu zambiri koma ntchito ndochepa, kenako akunena kuti pemphani. Yes, Ambuye Yesu akafuna kukwaniritsa chinthu mmoyo mwathu amafuna human cooperation, samatipanga impose. N'chifukwa yake timenena tipempherere ansembe kuti apezeke, asistere apezeke, agulupa kuti apezeke, manesi abwino othandiza, aphunzitsi abwino, timenena tichite kupempherera. Sinkhani yongoti Mulungu yaona ayi. Koma timafuna kuti tsiku la lero pamene tikunena kuti munthu olungama adzaona nkhope ya Mulungu, tikhazikike pa mawu athu oyamba, buku la mneneri Hosea, chifukwa likutidabwitsa pang'ono. Kunena kuti Aisraeli pamene anali pa mtendere, atuluka mu ukapolo, akhazikika, anayamba kuyiwala chauta. Wayesetsa njira izi ndi izi kuwatumizira aneneri, ndipo chodandaulitsa kwambiri ndi Aisraeli nchakuti anayamba kuzuzana okhaokha. Remember, prophet Hosea and Amos, they are prophets of social justice. So Amos komanso Hosea akudandaula kuti chomvetsa chisoni Aisraeli akuzuzana Aisraeli okhaokha, akuponderezana okhaokha. Akanakhala kuti akubwera anthu ena zinali zomveka, koma akuzuzana okhaokha, anthu amene avutikira limodzi, anthu amene aona ululu wakuzuzika. Ndi zimene zimachitika pakati pathu. Nthawi zina timazuzana pachibale. Tipereka zitsanzo ngati zofoyira koma ndizochitika. Mwina ansembe kumazuzana ansembe okhaokha. Ansembe kuonongerana mbiri ansembe okhaokha. Mwina masisteri kuonongerana mbiri masisteri okhaokha. Andale mwina tuchipani chimodzi, situkamba za ndale za ku Malawi ndingoyankhulapo. Mwina andale kumalimbirana ndithu mwina mpando. Chipani chimodzi ndithu malomo okhala pansi ndikupanga construct a very strong opposition. Kumapwetekana mbiri. Mwina ndithu nkukhala mutonse momwe kumapwetekana okhaokha. Aisraeli kuzuzana Aisraeli okhaokha. Azuzikira limodzi kuchoka ku Egypto, azuzikira limodzi kuchokera ku Babyloni, aona mazanga zime limodzi, anthu kuwavotera kumakhapirana kosathwa, nzotheka nzochitika. So Mulungu chifukwa choona zimene zikuchitika pakati pa Aisraeli akutidabwitsa pang'ono, akutuma mfumu ya ku Asiriya kuti akawazuza Aisraeli. Mwamva bwino, Mulungu akutuma anthu achilendo dziko la Asiriya kuti akazuze Aisraeli. M'Chingerezi yake akunena kuti the king of Assyria will come like an eagle against the house of the Lord. Kuna kuti mfumu ya ku dziko la chilendo ku Asiriya idzabwera ngati chiwombankhanga kudzazuza mtundu wa Aisraeli. Mulungu achitiranji zimenezi? Mulungu aloleranji kuti anthu ake omwe azuzike? Ndipo mneneri Hosea akunena kuti pamene adzazuzike, Aisraeli akufuula akulira kwa chauta kuti you are our God and we know you. Inu ndinu Mulungu wathu amene timakudziwani. Akumudziwa Mulungu chifukwa choti akuzuzika, akulira kwa chauta chifukwa choti akuzuzika, koma pansi pa mtima sakumudziwa Mulungu chifukwa akuti adakanadala mawu ake, akukanadala mawu ake. Inu ndine titha kutero kuti mliri kotigwera, zokhoma zikatigwera, mavuto akatigwera, timafuulanso kwa chauta, inu ndinu Mulungu wathu timakudziwani. Koma chauta akuti musandidziwe, musandikonde chifukwa chonena kuti mudakana mawu anga. Mwina pamene tikuyang'ana Aisraeli okana kumvera, tidzifunse kuti kodi ine moyo wanga sindili ngati Aisraeli atsopano okana kumvera mwadala? Chauta adatumiza aneneri ake, ansembe ake, makolo athu kumatilangiza, tikukana mwadala kumumvera. Nde akutumiza Asiriya njira zosiyana-siyana.
Physically, we may be strong, as they say, but mentally, emotionally, psychologically, ambiri tidafa kalikali chifukwa chokana kumvera mawu ake. Ndipo chilango chimene akupereka kwa anthu kuti chifukwa choti mudadzisankhira mafumu otsutsana ndi malamulo achauta, mudadzisankhira nokha mafumu, mudadzisankhira atsogoleri amene akukutsogolerani ku zolinga zosemphana ndi chifuniro cha chauta. Mwina atu ife titha kuchotsa maonena kuti tidadzisankhira atsogoleri. It's very easy to point fingers at others. Koma ine, I wish if we substitute those words without saying tinadzisankhira atsogoleri, we may say tidadzisankhira ma business osemphana ndi chifuniro cha chauta. Tidadzisankhira abwenzi osemphana ndi chifuniro cha chauta. Tidadzisankhira chuma chosemphana ndi chifuniro cha chauta. What is it that I've taken as a substitute for God's will? Tasankha moyo, even mayankhulidwe, even dressing yosemphana ndi chifuniro cha chauta. You expose others to sin with your dressing. Tikwaika hena mchinyengo ndi kuvalidwe kathu. Tikatero tu ndekuti tikukana kumvera chauta. Mwina nkutheka siti na chimwe, koma mayankhulidwe yathu akwaika hena mchinyengo chotagwe machimo. Kuyankhula kosadula mawu, kuyankhula kosameza malovu, kosameza mati. Tikudzisankhira machitidwe ofanana ndi Aisraeli. Mkwiyo wa chauta ukatigwera ndithu tikhala okonzeka to face it. We preach the God of mercy, koma tisamayiwalenso he's the God of justice. Timalalikirana Mulungu wa chifundo, kubwera kwa mwana wake nkuti Mulungu ationetse chifundo. Komatu chifundo cha Mulungu chisatiwalitse kuti ndi Mulunguso oweruza. Zimenezo tizikumbukira, zimenezo tizizigwira. Chinthu china chimene tikuphunzira ndi mawu athu oyamba, tikutha kuona kuti Aisraeli adadzimangira maguwa ochimwirapo. They built altars for sinning. Sikuti ndiwo amene amathira nsembe pofuna kuti achimwe ayi. Ayiwo adangomanga maguwa, adawalola anthu ena kuti amange maguwa, anthu achikunja. Choncho anthu aja pamene anali kuchimwa anathandizira moyo wawonso kuti nawonso ochimwe. Hosea afuna kutanthauza chani? Nthawi zina sitingakhale kuti tachita tchimolo, koma mmene timadzipangira expose proximity to sin is as well as sinning. Abwenzi amene timayenda nawo nthawi zina amatithandizira kugwa mchimo. Zinthu zimene taziyandikira lifestyle mwachisanzo ndikudziwa kuti munthune am weak kuzina zake. Ndikumapitira dala kumalo amene akandipange expose kuchimo, ndekuti ndadzimangira maguwa oti ndichimwe. Ndikudziwa kuti munthune ndikamwamwa mabotolo 4 or 5 sindiyankhula zabwino, ndimakhala moyo otayirira. Koma ndikumadzipanga dala expose ku lifestyle yoti ndizimwamwa mwachoncho, ndekuti ndikudzikonzera maguwa oti ndichimwirepo. Pamapeto pake Hosea kunena kuti chifukwa cha zimenezo nsembe zanu sizimveka, nsembe zanu sizilandiridwa, mapemphero athu salandiridwa. Mulungu wathu amafuna mtima wathu. N'chifukwa chake Salimo ije kunena kuti koma ine nkulungama kwanga ndidzaona nkhope yanu. Mwadzimangira mizinda yokongola. Wamaliza choncho Hosea. Ifenso titha kutero kuti tadzimangira mizinda yokongola imene yatiwalitsa chauta. Mizinda yake ndi chani? We cling too much to the material world. Kukhala nazo zofunika pa moyo sikulakwa. Kukhala ndi galimoto yabwino si chimo. Kukhala ndi nyumba yabwino si chimo. Kukhala ndi zooneka bwino, mkazi wabwino, mwamuna wabwino, salary yabwino, business yabwino si chimo. Koma kugwiritsitsa azifi kuti zimene tili nazo zabwinozo ndi zabwino koposa Mulungu, ndi pamene timasanduka anthu auchimo. So phunziro lathu limene tingatenge pamene tikulingalira za mawawa ndionena kuti chani? Tchimo ndilopatsirana. Makolo a Israeli munyengo ya Hosea anachimwa, nkumagawana nawo tchimo lija nawo. Pamene ndichita zabwino ndathandize ena kutembenuka kwa Mulungu. Komanso nkuchimwa mwanga, I may help others to distance themselves from God. N'chifukwa chake Maria Yohane Vianney Oyera amanena kuti musapempherera ansembe, chifukwa wansembe samakafika yekha ku chipulumutso. Wansembe abwino amakafika ndi anthu ambiri ku moyo osatha. Wansembe amene watayika walowerera amakafikanso ndi ake ku khomo la ku Jehena. Munsembe wanga ndithandiza ambiri kufika pamaso pa Mulungu. Ndidziwenso kuti nkulephera kwanga ndithandizira ena kuti atalikirane ndi Mulungu. Tchimo ndilopatsirana. Kodi moyo wanu kuthandiza ena kuyandikirana ndi Mulungu kapena ayi? Ine nkulungama kwanga ndidzaona nkhope ya chauta. Tipemphe Ambuye atipatse mtima ofuna kumakhala olungama.
dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to